Receive. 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 Yalo Tabu. Dolava na yalomu ena bogi nikua. Dolava. Dolava. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Oh, yes. Sweet Holy Spirit. Yalo Tabu. Please come. Ciqoma. Ciqoma. O na vakila ni sa yaco mai na Yalo Tabu. Curu mada mai. Yes. Duatani. Duatani na rairai ni veivakalotutaki ena bogi nikua. Because the Holy Spirit, the Holy Spirit. Sa vakaraitaki koya mai na bogi nikua. Sa tiko e ke. Gadrevi koya, gadrevi koya. Glory, glory, glory. Glory and might is yours, Lord. Io, Holy Spirit. Dolava, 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 dolava. Yes. Yalo Tabu, sureta na Yalo Tabu. Sureta na Yalo Tabu. Sureta na bogi nikua, sureta na Yalo Tabu. Sureti koya, sureti koya. Suka i ke, mo vakila na kaukauwa me curumi koya yani ena bogi nikua. Vei kemuni na sema se mai, ni na lai sema ena bogi nikua. You can feel, you can feel the presence of the Holy Spirit, the fire, the warmth. Warm experience of the Holy Spirit. Feel it, feel it, feel it. E sa rauti au na Yalomuni. Dolava, Jisu. Dolava. Laveta mada na ligamu vua na Kalou ena bogi nikua. Laveta na ligamu vua na Kalou ena bogi nikua. Na noqu Jisu. Liutaki iko mada na. Yani ki. Io Turaga. Na bula e vakacegu. Nomuni lumu. Suta na ilumu qo. Sa buli iko vou sara ga. To become a totally new thing. Nomuni lumu. Masuta na ilumu qo me nomu. Na nomuni lumu. Praise the Lord, Holy Spirit. Thank you, thank you. Me drodrovi au. Masuta me drodrovi au. Jisu. Me drodro yani mo vakila na katakata. Sa gadrevi kemuni dina tu. Yes, Holy Spirit. Yaca i Jisu. Holy Spirit. Masuta na ilumu qo me yaco yani. Me nomu ena bogi nikua. Na nomu. Mai vakacavari na veivakalotutaki ena Boi, Ra, kei na vale ni veivakadodonutaki e Viti Levu. Na nomuni. Ni drodro mai na ilumu qo. Na ilumu qo sa nodatou. Ena mosi au ena bogi nikua. Yes, we've been blessed by the showers of blessings from the Holy Spirit. Io Turaga. Ciqoma, ciqoma. It's still flowing. It's still flowing. Yes. Sa tau tiko na noqu Kalou. Sa rauta ga na yalo. E sa rauti au na Yalomuni, Jisu. Me mai liutaki au, Jisu. Jisu, meu na yacova yani ki kea. Io Turaga, bula e vakacegu. Ciqoma na veibuli vou ni Kalou na Yalo Tabu ena bogi nikua. Veisereki. Na veilaveti ni Kalou na Yalo Tabu. Koya e dau veivakasaututaki. Koya e tukuni ni kauta mai na vakacegu. Koya na vu ni vakacegu. Na dau ni veivakacegui. our helper, our comforter, the Holy Spirit. Yes, He will help you. He will comfort you. Koya ena vakacegu iko na. E koto na vosa ya, na sautu. Na bula, Turaga. Your completeness. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Hallelujah. Io Turaga, dredre ni bula qo, na noqu Kalou, sa rauta ga na yalo, e sa rauti au na yalomuni, Jisu. He's with you always. Na noqu Jisu, me na yaco rawa yani ki kea. Io Turaga, bula e vakacegu. Receive, receive that peace. Ciqoma me nomu ena bogi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa gadrevi kemuni. Na ivakatawa, na mata ni katuba. Mo ni sa mai vakatawai au, ka mo ni dolava vei au na veimata ni katuba tasogo. Au lako mai ki na noqu icolacola bibi, ni vakacegui au. Au vakatusa na noqu bula niu tamata ivalavala ca, ni vosoti au na noqu Turaga. Ni vakavouia na noqu bula, ni veikilai, ni veiwekani kei kemuni. Ni dolava vei au na veimata ni katuba me vakataucokotaka na noqu bula. Au sa vakabauta ni ko ni sa ciqomi au, kau sa rawata na bula vou, na bula vayaga, na bula vakaibalebale, na bula sautu, na bula vuavuai. Sa noqu tale ga na bula tawamudu. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yaco mai. Vinaka vakalevu na nomuni a tiko, muria voli na ilakolako ni liutaka voli mai. Mai Naboro, Korovou, Nasinu, Natabua. Me yaco mai Namosau. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu. Nomuni sa Vinaka vakalevu na cakacaka. Vakavouia ni na vakayacora ena Mosau. Veivalevale era na ciqoma nodra breakthrough na Kalou. Na veimata ni katuba tasogo sa na tadola. Ka lalai sa na levu. Dredre sa na rawarawa. Bibi sa na mamada. Era na marautaka nodra veiqaravi. Sa na veiqaravi kina na veisiga. Ni sa vakatawa na nodra bula. Sa na yali na nuiqawaqawa, na ririko vei ira na luvedra. Ni sa na nodra ivakatawa. Sa na dau vakatakilakilataki tu na luvedra ena nomuni dra. Ni ra biuta nodra vale, ena ririko na vu ni ca na meca me tara na nodra bula, ni ra sa ubi tu ena nomuni dra. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na bula vou sa yaco edaidai. Vinaka vakalevu Turaga.